وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Pada laoni mai matarakai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese Allah Ta'ala. Nasaba natamuanni sinawereng umuru malampe tu majappa. Natopada engka maneng maddepu-depungeng ri lalenna iye onrong mabbarakkae dalam rangka mengenang kepergian alena tomatoa malebbita massabe. Namamari alena ro tomatoatta pura riwerengngi onrong kaminang makessingnge ri sese rajanna Allah Ta'ala. Makkutoparo sininna keluarga yang ditinggalkan riwerengngi asabbarakeng makkutoparo keikhlasan pole Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Makkutoparo tennalupai kiringngi salawat nennia pappasalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya senantiasa jellokeng laleng-laleng adecengeng baik ri tujunna atuo-tuongeng linota, lebbi-lebbi pa ri tujunna atuo-tuongeng akherata. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, ya insyaallah engka pada makessing Allah Ta'ala. Alhamdulillah, iye wennie engka si alena gurutta, tentu pada maliweng irita taunna. Alena gurutta Al Ustaz Hermanto Arase, SS, MPD. Beliau merupakan ketua LDNU, yarega Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone. Alena ketuana ero sininna paddakwah paccarama-paccaramae Nahdlatul Ulama e di Kabupaten Bone, termasuk ero pakkatombata ro juma-juma di masiji e, laing-laing tuttu taunna, alena maneng mattorokkaki ero. Nah, makkeda jumaya, iya, Ustaz, iya, juma, iya, iya. Jadi, sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, dan masih Allah Ta'ala untuk mengisi singkat waktu, dengan ini kami serahkan kepada gurutta untuk memberikan ceramah takziah. Al-Anfal, ya, kepada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu. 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 Satu, dua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Apa malebbikeng maneng, tomatoa malebbikeng, saudara malebbikeng, seluruh jamaah Masjid Nurul Hidayah Kajuara, Desa Kajuara, yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini, bil khusus kepada alena adinda saya, Ustaz, sekaligus sebagai imam desa kita. Alhamdulillah berada di tengah-tengah kita semua. Wabil khusus lagi kepada keluarga besar daripada tomatoakki almarhumah Ibu Sabe binti Rassake, yang alhamdulillah lewat alena beliau kami diberikan amanah pada kesempatan ini untuk menyampaikan takziah di kesempatan yang penuh barakah. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira ungkapan yang paling pantas kita ucapkan pada kesempatan ini. Ada-ada ye engkai sitinaja rifuada. Narekko idi atanna Fuang Allah Ta'ala, nakennaki siddi paccoba. Bahkan alena sendiri Fuang Allah Ta'ala naparenggarangiki. Aga pasenna Fuang Allah Ta'ala narampe ri lalenna Korangnge, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kade Fuang Allah Ta'ala, iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, seddi paccoba, paccinrolai iyaro musibaewe. Puadai makkada, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kira-kira engka to makkutana, "Ustaz, tidak adakah kalimat yang lain selain innalillah yang mungkin iyaro maponco'pi na iyaro marippe'?" Pamana astagfirullah, atau mungkin ada kalimat-kalimat yang lain. Tentu sare-are kalimat ungkapan yang bisa kita sampaikan, ucapkan. Nekiya iyaro napaggurungi Puang Allah Ta'ala, iyanaro innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ternyata setelah dikaji kalimat ini, tomatoakki, ternyata iyaro kalimat innalillah memang obat ri tujunna idi rupa tauwe. Jadi iyaro innalillah pabbura. Narekko engka mukki iyaro paham madeceng iyaro kalimae, diranna-ranna madeceng iyaro, maka insya Allah, maka weddikki nenreka iyaro asabbarakeng. Coba gare tangkalinga iya. Innalillah. Majeppunna ikkeng mai engka manekki ri lalenna warekkenna Puang Allah Ta'ala, pole manekki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, suatu ketika musti lesu manekki akki Puang Allah Ta'ala. Jadi ipahami makkeda ternyata ini memang rupa tauwe. Engka matu nasewa wettu tellesu maneng, tega, wa ilaihi raji'un, ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Kare alena almarhum tomatoakki almarhumah Ibu Sabe, ya. Ya, Sabe binti Rassake. Ya. Kaniro mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Ya. Tapi kuwitai umuru'na almarhumah kurang lebih 95 tahun. Berarti luar biasa ri seseku ya, ya. Luar biasa. Artinya mega ega ya, lebih. Ya, mega ega lebihna. Nah, makkeda Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro umurunna iya ummakku tu, iya mega. Nah, iya mega. Iyanaritu baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Aro. Jadi antara 60 70 kata Nabi kutu mega tu. Hati-hati ki kau tu. Di atas 70 kata Nabi, engka moto tu nek makurang. Jadi termasuk almarhumah, makurang-kurang tu pada alena. Bangsana alena tasa akan jauh guru tama. Jauh guru tama. 47. Alhamdulillah ya, mopa. Ya, sekitar 13 tahun. Ya, iku loki mabbicara werre, mega mopa. Tapi tetep kan meloki malampe-lampe tadi. Loki reki malampe-lampe apa? Lampe reka kesipuang. Iya. Ya. Kawitai alena petta. Manu anu wita cawan. Jaga dia urut. 67, wah. Ya, enak. Artinya, ye, barai makkada, engka tu kekka idi, sirutu cemme, makulade. Itu malaikat ambo ada punya lade, umur-umur apa? Ya, tapi kembali kita minta kepada Allah, lampe-lampe rekam. Ya. Supaya lebih pake ero tambe-tambe ero. Ya. Tapi yang namanya ajal, kalau gimana? Pura natakara itu Puang Allah Ta'ala. Ya, likulli ummatin ajalin. Tungke-tungke iye tu umma engka maneng ajalenna. Pura natakara ni Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Iku pole ni ro ajalengnge ri tisa taseddi tau, tau wedding toni tu munduru, tau wedding to maju. Sudah ditakar oleh Allah. Genne-genne tu. Siaga dalle jokkana, genne. Siaga dalle anrena, siaga dalle wena, pura napattentu ni Puang Allah Ta'ala itu. Itu biasa tau diruntu. Ini nu jokka mate maneng ni. Tapi alhamdulillah, malessi mopa manre. Iya, malessi mopa minum. Mapasi pak mopa. Padahal mati ni. Hah? Aku di, ya tu Puang Allah Ta'ala kati. Ku loki nale ro nanu tacede-cede. Dua kemungkinan, apakah tempat dalam sisanya atau nala tacede-cede. Ya. Biasa itu umurutta tu, pakkulletta. Mungkin wettutta malolo ya. Maga mopa ro, magala mopi, tapi engka metu sewa tu tacede, tacede itu ti madodo pakkullengngi na. Tinggal tacede-cede yero. Ya, matatta makkoto, ya, menre, menre matatta makkoto, biasa wettutta malolo na, macakka maneng ri tau, makkuke. Iya ko tumbo, mabula ni. Tinggal tacede-cede, ko malatara kekuatanna, no. Do ciritta makkoto. Uttuta biasa, wah, lo tama kade. Ini magaga uttuta apa, magaga kira-kira. Baru offset nih. Magaga apa, apa, apa biasa. Apa, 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 apa. Itu, itu, bicara kencang. Bete-bete cedde koro, magaga moyar cedde koro. Itu, wah, magala apa. Daripada wedding capa. Kata tu aku udah macapa lah. Selesai. Tarus tas. Ale lo mabbene. Taro toria. Nulle baga. Ya, jalan, jalan. Itu urane itu makku kita perhatikan lakita minimal dua. Jadi kuloki suruh-suruh makku lakita ita yolo periksa dua. Aga yero, sidi tetangga-tangga kan itu su ele-ele itu temewi. Ye ku malu malampe-lampe mopo lo, onronna temena kuro mabela-bela mopo aja lalo su mabe. Ya. Kecuali ku temeni, na temeni tuna. Ku beri bau tuna monro ya. Soro bawang, bene ko. Pada mu suro tu, soro to bogo tomi tu. Ya, nulekke tu. Proses satu. Yang kedua, ku mammeccui. Asal mammeccu na mabela-bela apa mammeccu aja lalo siapa. Maka, na kita ni menu anu jago anu mabuti, tapi ku mammeccu na mabela apa aja lalo. Maka, anu aja. Kecuali ku mammeccu, mammeccu di sadanna. Kemudian bangun re. Ai, soro bawa de pada mu musoro, musoro kalepa tomi. Pada mu si musoro lepasi. Nah, berarti kayak. Ya, kembali. Jadi, ero Puang Allah Ta'ala, ero. Genne-genne, ku mate ni, ye, tapi engka to magala manre. Artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Engka tu tau cappuni dalle jokana, nekia engka mopa dalle anrena, engka mopa dalle waina. Ada orang cauni je. Detona nulle manre, tapi malessi wedding mopa tama waiye. Iyanu infus masih lancar. Artinya apa? Genne ni dalle jokana, genne ni dalle anrena, deki dalle uwena engka mopa. Tapi engka metoha tau infus ni, na iyaro nulle manolak metoni. Artinya apa? Genne itu dalle. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding mundur, de nawedding maju. Agana pale mati yello idi to mateppe'e, eh Puang, tapalamperek umurukku. Pa engka tu tau malampe ajjalenna, nekia maponco umuru'na. Engka tau maponco umuru'na, maponco ajjalenna, malampe umuru'na. Engka to tau malampe ajjalenna, malampe tu umuru'na, silampe-lampe, malampe mi. Artinya apa? Engka tau kemungkinan lele ni pammasena Puang Allah Ta'ala, nekia de naripaji rampe-rampe decenna. Iya biasa umuru iya tu. Jadi itu umuru yasengnge usia, itu yasengnge ajjaleng, apa namanya? Jumlah, siaga jumlahna. Pada alena almarhum. Ajjalenna usianya itu 97 tahun, tapi weddingngi mantaji 200 tahun. Maksudnya apa? De napaji rampe-rampe ku sikamponna ri padanna rupa tauwe, kessinna biasa wettunna tu. Ye ku engkaki di bolana jokka-jokka, depa namakessing tudangnge, massuni tengnge. Depa namakessing tudangnge, massuni beppa. Kessing pa tau, pa aga to tu tau liwe sekke. Mawiani to bolena depa nageno. Abi mo kali dua jam mabbicara. Depa nassu tengnge, na we putih de to kan, mau ya. Dikali lakena ti manu mako de. Tikka to hale to tikka to. Wasengi ko makkunrai. Aga si mala tikka to katu tu. Pada to kalau pungiri, tak kalau kuangi, pokokna tikka to kurti. Wasekki no ya puja ni aga aja na kulaki ne. Betul ane kino ne to sa. Medde meni to polena, makkeda la. Medde ni to ye burette, makkeda ulaki. Medde, medde. Denra panitia, anu ajena. Ya, anu, ina rasa makkunrai masih pa ala buah. Kalabu, di kura-kura. Magi aro kura-kura itu kalabu itu. Aku tuh kuat, apa? Iya batu na copo na ku medde tau. Aduh, si medde ini medde. Ah, gede, gede. Ini peselak ko apa? Mungkin kilo. Iya, aku re asipa jonga ki. Ayo sama asipa jonga. Pokoknya dega nu tepa kani tengi. Dega nu tepa jaji sanggarai. Ya biasa. Jamaah tasya dimuliakan oleh Allah. Ye ku narape-rape madeceng makku kira tauwe. Iyanaro yaseng makkeda to malampe umuru. Ritujunna to mateppe, iyaro yello, pa nigi-nigi to malampe umuru, narampe-rampe madecenna tauwe berarti. Ai, Maggittie. Ceddemi gessa mappake na manji pajami to makkeda 100% na suruga tu purus. Kenapa? To mega appedecenna. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna naseng Nabitta. Iyatu rupa tau, iyanatu tau megai appedecenna ri padanna rupa tau. Magi, iyanatu ku diasu ulang tahun ki, aga yello, mega tu makkeda, panjang usianya, panjang ajalnya. Tapi iyaro, aga boleh dibaca, panjang umurnya, panjang umurnya. Itu panjang umur itu artinya wedding jaji mate ko tuo mate, tapi tidak apa-apa rampe-rampe madeceng ko. Antaji to madeceng ko, antaji to kessing ko, na engka ko taro iyaro passengereng ri tengngana rupa tau. Ero. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan umur yang kita miliki hari ini, bangsana rena almarhumah, wah, itu iya sebenarnya tuh, 10 lah, itu udah rapi pasir. Wih, masa iya, apa ya, Pak Ustaz, Pak Bromo? Kira bener kapan lebih 30 tadi? 34. Si sapi ya, 43. Ya, adikku, 43. Hah? Wah. Ya, 43. Artinya, umur 43 itu dia jamina, makanya urang 44 lo jamin. Jangankan 1 tahun lebihnya, siuleng na bawa dega jamin kali. Pak, biasa ladde silalota pada bacawa, tapakkani, innalillahi. Silalota sitinro ri masijie, lettuki bola, tapangka ke masijie. 10 menit kemudian, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah. Alena tomatoaki Haji Beddu. Itu Haji Beddu. Contoh biar dong. Apa makan ki, he? Mabboga si siro anu ni. Nah, naik aja nasi lalu sitinro ni, Andre. Dewa hulu dong gua jajuku, dewa hulu soko, kita apa? Lah, mabboga-boga salah tappu tu kan. Ya, jadi. Engka lalo ha tau de mana salai masiji na mate. Sementara sujud e kessina. Sementara massempajang na mate. De mana salai masiji. Itulah ajal kita. Pura napattentu nasuka Puang Allah. Makanya, ini istilahna rupa tau ya. Tapangujuni aleta. Tapangujuni aleta. Artinya, engka manekki melo poro. Ya. Bolata ku lino bisa 10. Engka tau, sadana bolana, engka bolana ku kota. Engka bolana. Oh, di mana-mana rupanya, kalau sekampung, engka mana ku Bone, engka bolana, Soppeng, engka bolana, engka bolana. Tapi pada akhirnya nanti engka tu naseng wettu ceddi meni bolata. Di mana? Kubur. Isalai mana ye? Itu mah kubur itu bolata. Nah. Jadi apa persiapan kita? Makanya di Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs." Apa itu wal tanzur nafs? Pada paressani alemu. Dia nak kada Puang Allah Ta'ala paressa bali bolamu. Maka tu tau tu sibuk paressa bali bolana. Dia dapat jadi sengalena, jadi tau ini berarti dapat paressa, lembalina paressa le. Padahal di dalam kubur itu makkutana malaikat Mungkar Nakir, dia nakkeda di, niga puanna iyaro bali bolamu. Tapi siga puammu. Makanya Puang Allah Ta'ala makkeda, para paressai alemu. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya. Kamu aga? Kamu aga? Loko tu muttama. Zurtumul maqabir. Musti utere maneng ko matu muttama na kuburue. Tega tokko melo lao, aina ma takunu yudrikumul maut. Namo makkedaki, mabela-bela pole ko to polata, apa ku juara. To, mabela maki ku bola kota. Ai, jaku laleng malaikae. Ai, maraji-raji oke na guttu. Dene gaga apa. Ya, dene apa. Di mana pun kita, kata Allah, aina ma takunu, di mana pun. Bahkan meskipun kamu berada di dalam sebuah peti besi, namu musubbu alemu, musti naruntu. Makanya tidak usah kita risau makkeda ya, purapi magaya 70, purapi magaya 80, purapi magaya 60. Tidak usah kita pikirkan itu. Iyaro ipikkiriki makkeda, sare nyawata makkeda, kira-kira matu iya. Iku najempuna iyaro malaika, engka moga persiapakku. Ah, itu yang perlu kita risaukan. Aja na dipikkiriki siaga umuruku kiamat, aja na pikkiriki ro. Yang kita pikirkan persediaan kita. Aga passadiangi bokotta mangolo ko alama itu. Ya, terutama ya, awwal yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Ye kaminang pertama pammulang iparessa ri seddi tau, nasengi Nabitta aganna iyaro as-shalah, sempajanna. Ero sempajatta, Fuadi, napakessingi ero tajagai iyaro sempajatta. Magai iyaro iparessa yolo. Uparessa niga puasakenna, maka Puang Allah Ta'ala cinampe mi situ, cinampe pi. Puasana mega, Puang, uparessa niga nasa cinampe pi. Hajinna, oh, malewe, umrahna lagi, oh, egana, cinampe pi. Jadi Puang Allah, malaikae, aganna pale yolo, pada Puang, uparessa Puang Allah Ta'ala. Paressa mi sempajanna jolo, kamu aga? Jadi, ku de metona ga sempajatta to matoa kiai. Nakalinolo maki bawang Puang Allah Ta'ala. Langsung bawang kalinolo. Ye ku kalinolo ni, dena gaga na ya tu, sekke ta tu, dena gaga na puasa ta tu. Pak boleh kalinolo ni. Pak, iya tu sekke e, iya tu puasa e, iya tu haji e, nolo maneng ni lagi iya tu. Ye kuloki malengngi angke iyaro nolo e, alengngi siddi. Na iyaro tu sempajangnge engka nilaina ciddi. Tapi ku massempajaki supaya mega nilaina iya seddi e, tambe-tambe nolo munrinna. Bettuanna ada puasa rukko supaya engka to nilaina matti 10. To massekke matti 100. To mappuasa matti 10. Semakin banyak nolnya, maka satu ini semakin besar nilainya. Tapi namu maga egana nolo'na, egana nolo seddi olona, pada-pada moi. Makanya perlu ki sholat supaya kiangke iyaro amalata laingnge. Pa nolo itu. Nolo itu. Magi na nolo iyaro. Pakkuloki makkita sidekka, loki makkita bantuang akessingeng kejujuran, na dega nabi-nabitta ku pole Jepangi. Tu, itu to Jepangi tu, kalau saya ku biasa, woi, corona Jepang tu, makkeda wai ku Jepang, nah, sesadena ero Jepang, negara Islam, wai sempurna tu Islam nanti kono. Magai, sengiro nasa sipa-sipa napaguro Nabitta, engka maneng napunnai. Aga ero disiplin. Kusempajang kan napagguru ki Puang Allah Ta'ala untuk disiplin. Ena wedding makkeda, tette esoke sempajang makkeda, betul atu pi Puang. Lopi asara, ena wedding. Mesti disiplin. Waktu masuk asar. Tuh. Nah, diajak kita disiplin. Kecuali mungkin waktu-waktu tertentu, artinya ada sesuatu hal. Jepang itu disiplin, ya ku majjama, majjama tongeng, ya ku istirahat, istirahat tongeng. Apa ini, Dek? Majjama ki, lotoki minum kopi. Majjama ki, lotoki mattole. Jadi sideppe ki tole, siba kopi, majjama tokiro. Nah, artinya bisa kita dalam satu waktu mengerjakan beberapa hal. Ya ku betul Jepang ini, asal majjama, majjama tongeng. Ku istirahat, istirahat betul. Ya. Yang kedua, mapaccing. Tongeng itu naseng Jepangnge, napoji asue, tapi mapaccing. Ya ku jokka narenreng asunna, lengkap ya tu sampana dengan kantongannya, ya ku jambang asunna, tappa Anu, nakenro, napattama kantongnge, napattama sampai. Apa dia sultan, de gaga. Seandainya wedding najampangi ulutta, namuta najampangi itu. Natare. Tuh. Apalagi kejujuran. Wah, malempu tauwe. Makanya itu katanya masyarakat Jepang itu rata-rata ekonominya itu menengah ke atas rata-ratanya. Kenapa? Iyaro naseng tauwe wedding napegau majjama siseng jokka mengerjakan beberapa bisnis dalam keadaan waktu bersamaan. Jadi majjama di perusahaangnge, jalan matoi iyaro bisnis beppana, umpamanya roti. Iyaro roti carana nataro ri lalengnge. Naleba onro-onro ri lalengnge, nappa natali harga. Nappa naleba sessu. Natale kuro, napakessing onro, napakessing onrona ri lalengnge. Jadi ku engka tau malupu, leppanni melli roti, de' tau nakuro malu. Nalai roti alena, nita siaga hargana, iya ku lebbi dina, nasessu alena. Jadi kebetulan persiapkan ku. Jadi lesu matu pole perusahaangnge, pole toni majjama lesu nalele maneng rotina. Oh, lengkap ina tette. Amo ini. Makkokota. Pokokna, jangankan rotinya, namo onrong pakena, onrong ro tempat-tempat itu di rukuna. Ini loh. Lempuna teh. Dan ini kita mau coba-coba di Indonesia ini, kan biasa di sekolah ya, kayak namanya kantin kejujuran. Tapi siaga esso babar bertahan. Paling 2 minggu. Oh, rogi si, rogi si warung. Karena anak-anak ya, si dua, tellu, nanti sini aja. Nah, itulah perbedaan kita. Iya, lo kan bicara kejujuran, nah, tapi kenapa Jepang, kekurangannya iyaro nasaba de nasuju yolona Puang Allah Ta'ala sebagian besar. De nassempajang, artinya de nayakini Puang Allah Ta'ala, Muhammad sebagai Rasul. De nassempajang. Iya. Itu. Jadi meskipun kamu disiplin, meskipun kamu jujur, meskipun kamu kebaikanmu, tapi ku de nassempajang, tetap matoko na kali nolo Puang Allah Ta'ala. Karena memang itu semuanya nilainya nol. Yang bikin punya angka itu nol adalah satu. Angka satu. Aga iyaro sempajang. Jadi assempajang ni. Ini masjid ta. Wih, ukuran masjid ta. Kipasna lagi dah. Apa lolu tu. Kuto maringa-ringa na taraka memang ya. Lupa mana kipasna. Ya. Apalagi matu ke depan itu perencanaan jangka panjang. Tapi pasangi AC kurang wah. Aga pikiran. Aga mi pakuttuki lo mabbere jama. Imatta malolo, magaretta. Macca, makessisa tanna. Engka kampong imanna. Ye kubbangi na muni maneng asu. Itu kampong mapake asal bangi harus itu apa mabok katosu. Kama, gero rasu sabana bisa makkeda sipa. Ye tomi bawa korban. Apa kan, oh, kan itu. Ya, harus si roba. Itu kasi. Iya, bisa. Bicara Pak Banda kasi. Maki si buku di macuani. Iyaro isi bukunna kelo-kelo maneng. Tapi Pak Bang, jadi ku makkeda, naku manu, atau pacak, naku pacak ku cedek, mata ku mati itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa makkeda itu cakar. Begitu. Tapi kan ini Pak Batam, kasih sadar dan segala macam. Jadi dia tuh Pak Bangi, dia tuh nawa kita sembarang isu maka di awan. Suruh tuh bayar pakai kesi-kesi sadar. Dong? Yaitu reke lata-lata, karena itu mempengaruhi jamaah juga itu. Imanna dan segala macam. Jadi aga pi kira-kira, Bu? Oi, Bu. Oi, Bu. Oi, Bu. Bu. Pada pole moki denre masiji e. Magi na dua mi mette na serro na serahe. Oh, masem-masem, masem polo ke ya he. Boleh kawan di riolo emar. Wah, iya, tadi cuaca apa? Tata. Jamal, jokka-jokka ki masiji. Mega to massessekale mate ri seremonenna Puang Allah Taala. Nasaba wettunna ku lino to matoa. Isuro lo masiji e nasa. Jokka ko masiji, ko tu pai. Sabis, ko ko ga. Mega ladde bicarana. Jokka ko majjuma. Mega tu barakka, ko to lolo nasa. Aga tu bisengi. Bangsana to iye, musti massessekale ko naseng Puang Allah Taala. Sesekali. Itu denre ayat ubacangi. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Iyana to massessekale iye. Isuro-suro masiji de, na melo ceulu ceaju. Ipassa-ipassa, wali bolana pangajari, silessurenna pangajari. Jokka ko masiji, ko to dupai nasi. Ceulu ceaje tau masiji, padahal to sehat. Wah, badanna besar, kekar. Subuh-subuh tilari, arawe-rawe tilari. Maka iyaro gawae, tasikarunge, tappana neccami menre kelona mappatunro galana. Tapi mabbali bola masijina, ulle makkatama ko masiji ajena. Iye tomani natama masiji, ipassa mani, yassile-ulereng. Iule tama masiji, tapi da jago toha, tappa yoloni mani nonroi. Pammula paccappureng to. Fa innalillah. Ipassa tongeng lagi, iule nappa tama masiji. Mangka tau. Bangsana to mappake. Naseng Puang Allah Taala, namennengngi mita to makkue. Egana matu to madorakae, to madosae, engka manengngi makkalolo, makkaluttu ri olona Puang Allah Taala. Aga nellau? Rabbana, e Puang, absarna, iritani Puang. Weh, ita manenni ero purana pabbelle. Makkeda ku jokka ko majjuma, mega tu appalang. Agati-gati ko, fas'au ila zikrillah, agati-gati no tama masiji, aja timonro tuttu dekkere di madori. Aja timonro tuttu dekkere panro-panro matole. Wah, mabbicara. Iya pa natama masiji, Allahu, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Wah, kenapa pribadi mau matole, napa lari mana? Balik kan. Bangsana to mappake, to mappake, massessekale ki matu. Napa nonton mana kita, weh? Magai. Jokka ki majjuma, tapi dega wassele ilolongi. Maggalukki, tapi dega iduppa. Nah, iyana yaseng. Paggalung dega naduppa. Nataro bangasena jokka maggalungnge, nekia. Iya mani na jokka memang maggalungnge, massangka mani bali galunna. Aga to duruttu. Kaboni, nanreni balawo, dega mujampangi, tabbubu-buni dan segala macam. Ya, duruttu. Maggalung mani gawa wassele. Pada bato iyaro. Majjumami dega wassele, magana dega wassele. Karena riwayat mengatakan, yaitu pessona Juma, malaikat itu turun, maka turun-turun ku lino, magai ingin menyaksikan hari Jumat. Napuji ladde essona Juma. Dan setiap pintu-pintu masjid ada malaikat ditugaskan oleh Allah, catat manengngi iyaro niga tama pammula lalenna masijie. Yekku purani nabaca, purani makkatobba. Wettu makkatobba narekko mammula makkatobba tappa turang naccina, nappa tettokki memeng nabaca katobbana keduana makkatobbae. Yekku lettu'na iyatu, natudang pemeng, Natutu'ni tu catatanna malaika. Natutu'ni bo'na istilahna catatan. Jadi kuttamaki kuburan iyero, dampe-dampeni. Dega setta catatanna malaika. Pak, magai kama meni pertama. Jadi mega matu tau dipitang, gora bakka kena to pore, Puang. Tegani ro appalanna jumaku 20 taung. Malaika karo toe, nasappai ro takue, pala jumana. Sapparengngi asenna kutu. Niga semmu? Nasa Nurdi, itu kan Nurdi kue. Nurdi, disappa asenna. Nurdi, ketua-ketua Nurdi. Ika Nurdin anu iku nasaya. Nurdin pole seddena ka Kajuara. Seddena Kajuara. Oh, Nurdin Kajuara ya tadi ko. Nurdin anu nasa Nurdin Pajula. Disappa Nurdin Pajula ni ka. Ih. Wah, de gaga asenna. Periksa videonya. Bagaimana tuh videonya? Jadi setiap kita ini divideo oleh Allah. Nah, video di Puang Allah Ta'ala diputar videona. Selama dia hidup, ko jumai ri tamana ya jumana. Au, ede metto asem, Pak. Kamu piro pertama. Kamana ku lekirete? Kamana ku ronda? Kamana ku dipanrung-panrung maddomi? Sempasi dua ronde, tiga ronde. Sempa mattole lima peppa, ada pertama siji. Oh, de metto gaga anu, dega sem. Agaro. Dega natto masa sekali mappaku. Kenapa ya enggak ente maneng ye gaga? Nanti makan Puang Allah Ta'ala, fas'au ila zikrillah. Pada peribadi ko tamu siji, pada rampe-rampe Puang Allah Ta'ala. Deha. Yang kelima, nekke de nitepperi, de nayakini. Jadi ini tugas saya menyampaikan, Bapak Ibu sekalian. Hatta loki balik tarima, alhamdulillah. Artinya saya sudah sampaikan, Pak, kude tosi melettu keki maneki, iya tosi mati tuntu. Pak, dawa ki ko de mupadangi ta. Nah, iya ibalu-balu ko apa ko. Tapi kuburan ni boy, pura ni berapa? Ada na toma ni. Alhamdulillah, ku mega ku de balik muda-muda tu mati. Nacennini atitta Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai nasate makkareso ki wasi. Iyana denre, abesarna. Wa sami'na ya Allah, pada yang kalinga ni, apa diperdengarkan oleh Allah, engka tona pale suruga, engka tona neraka. Wih, ibarat kali manis neraka, suruga, wih, kessing pale suruga, ya, kessing maro, arunna tawe, oni-oninna, ro neraka, mana kakallana mate koro. Diperdengarkan oleh Allah. Farji'na, ya. Farji'na. Apa itu farji'na? Ternyata ya ro mato matero. Mangoloku Puang Allah Ta'ala to madorakai farji'na, eh, Puang. Palisuki kasi Puang cinampe ku lino. Jadi Puang Allah Ta'ala ko mana? Rese kona ku jumai Puang. Depi ka tau iya, anak-anakku. Pokoknya iya lo lettu masa di koro. Pokoknya mele na pada sa tette pitu. Puraku mo to masa, purana masa pada su iya tau e lo metona nyok lo pette. Ujumai. Lo mana lebih goi pak vitamani. Iyaro. Lora masih tak kapa, lora ma kapa, lo mani na, lo mani na kau. Na amal sholihan lori memang amal sholeh, Puang. Palisuki Puang, cinampe, Puang, cinampe, Puang. Inna muqinun, mateppe na, Puang. Teppe ni. Napi mateppe. Bah. Ih, enak kalau, Puang. Egana biasa to pangajari pemerintah. Tidak banyak mapparegra. Pada jokka manekki. Tidak banyak pemerintah kan. Imatta, pada jokka manekki pada tawani. Bali bolata, tidak banyak paregraki. Dega teppe-teppe ta. Siruntuki Puang Allah Ta'ala, tamanaki, nakuki makkeda inna muqinun, teppe ni Puang. Jadi Puang Allah Ta'ala jadi teppe. Karena semua di akhirat itu adalah realitas, fakta manenni, kenyataan manenni, tongeng manenni. Yasengnge teppe tumi lino. Yaitu berlaku itu sengnge teppe tumi lino. Pada lona. Natalpokau Pak Ustaz. Ustaz, irennuakki matu ko diselengi tu matasia pura issa. Na setengahna ni asera de pakaga compo. Masessa maneng ni, Ustaz. Pura bagi ko bicara Ustaz, kada, bah. Yakin nggak iya? Engka tu tadi tidak pegang aneh itu, ah. Itu keyakinan itu. Aja kita, bah, bah. Yakin engka tu pegang aneh, tapi tanya kita. Engka tu, itu keyakinan. Iya, tapi ku engkana ketudang makessing tudakku. Massokko pacce. Makessing tudakku tappa makkeda Pak Ustaz, ya, yakin engka Pak Ustaz. Tania keyakinan ya tu. Tania na, nasaba engkana, ya tu bisa keyakinan, de pa gaga. Makku motor mata Subhanahu wa Ta'ala. De'na berlaku ya riasengnge teppe, Pak, engka maneng ni tagi Puang Allah Ta'ala, keni, keni, keni. De'na berlaku itu teppe, tapi dunia ini tempat berlakunya iman teppe. Nah, jangan malaka, jangan sampai kita termasuk orang seperti itu. Makanya tomatoa imana, alhamdulillah, pada jokka ki mabbere jama. Mega dilolongi Puang, Pak, makanya Puang Allah Ta'ala, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji amatengengnge, napancaji atuongengnge, magai lo manekki nanilai Puang Allah Ta'ala. Tegi kaminang mega, kaminang makessing amala'na. Aga so makessing amala, ceddemi pegau, na megai runtu. Ah, iyaro yaseng. Ceddemi pegau, megai diruntu. Karena magi dilalui iyaro, Pak, ini upana Nabitta, maponco maneng gurutta. Ya, ku deni dilalui iyaro ta megai, ta ceddemi pegau, na megai runtu, manrasaki. Dena apa-apa do mau maya doloe. Kita luratu to nasaba tena lolo. Aro? Nasaba malolo anakku na mate siaga umurna 300 taung. Karena memang dia umurnya ribuan, 1000 tahun lebih. Ini 60, 70, ku paling anu 100 taung. Ku kelebihanna dena siaga. Ini ro. Karena maponcona iye ajal ta usiata, maka sabbaki ro amala, cedde mi dijama, nekia mega wasselekna. Termasuk ro sempajang Jumae. Dua rakaat mi pegau, nekia appalanna mengalahkan pahalanya umatnya Nabi Musa yang beribadah, dena kena waktu ibadahnya kurang lebih 80 tahun, seddi kampung, maka Puang Allah Ta'ala lebih maloppo walengi umatna Muhammad, dua rakaat mi napegau essona Juma, mabela walenna loppo daripada tumau. Yang dilalu. Jadi jangan sia-siakan itu dua rakaat. Tapi si sabu pakatobbai. Apalagi tomatoakki ke masjid. Jokkaki masiji aja na appalanna ero sempajatta ilellu, tapi jokka-jokkata lo masiji, appalang maneng ero ilellu to iyero. Nappaki nia lo masiji, maka Puang Allah Ta'ala, malaika Rakib, catat itu. Oh, jadi saya. Tapi jadi, akkami jadi tamu cau. Pak Ustaz jadi aku cau teh, kasala, kalima ni ti mappakue. Bersih mappakue si. Ya, aku katellu kan obat tu. Tapi kue kalima ni atau namune ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahaya nih. Salah cedde nak. Ah, dipaham tu. Ya, ante oke. Itu. Ya. Ah, jadi ro denre. Nampaki ini akan sidi. Loki no bolata, yakka je kanatta. Maka Puang Allah Ta'ala malaikae, nakka de ro jenengi. Oki ni ceddi si, deceng, akkananna. Yakka kiritta, malaikae. Iko ti tugasmu hapus satu dosa untuknya. Jadi yakka kanatta.